Ih zanc yie mbuo cuotv jauv daaih mi'aqv loh. Yiem la'naaiv mbuo biauv jiez gorn daaih norm coc. Ninh mbuo nyei jienv lutv mingh ndaangc lutv tuoqv, maaih i norm dorn mingh ndaangc mi'aqv, zuqc mv zaangc. Nor, ih zanc yie caux kaeqv bieqc, kaeqv lutv wuonx. Gaux mong jiex cuotv jauv naaiv. Ih zanc yie mbuo daaih lamh taux jouh naaiv, jiex jouh naaiv, San Fran jouh. Taux maengx naaic gaengh nqetv naaic mbuo caux zuqc bun nyaanh. Ih hnoi mbuo mienh muoz yiem Faa^laangx mienh buatc mangc gaax naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung nyei lutv hnangv nor, jauv hnangv nor naaiv. Zanc naaiv mbuo jiex jouh loh. Jiex jouh norm ziangh hoc naaic, mv maaih huaav naaic nyuangv nyuangv naaic mbuo daaih jiex naaic i yiem. Ih zanc mbuo mingh maengx yie mbuo jiex naaiv gu'nguaaic mv zanc. Liuz dangh nor, yie mbuo, dangh nor yie mbuo nzuonx maengx nor yangh ga'ndiev zanc, mv baac daaih duqv jouh lapv jienv. Ih zanc naaiv yie mbuo taux jouh nyuang mbu'ndongx daaih loh. Yie mbuo zoux jouh daaih hnangv nor nyuangv nyuang naaiv. Daaih yie mbuo taux loh, bieqc taux Kotv Kang loh, mangc jienv huaav nzunc nzunc wuov. Bieqc taux Kotv loh naaiv. Jiex daaih mv maaih, maaih borqv jouh. Jaax borqv jiex, yie mbuo jiex jomc ndau Kotv jiex mv bung maaih borqv. Daaih i borqv ndaauv fih hnangv nyei jouh. Yie mbuo cuotv loh taux San Fran nyei cingx daaih ciangv wuov, cuotv naaiv. Naaiv lamh deix taux loh. Yie mbuo dingh cie nyei dorngx. Zanc mbuo yiem naaiv zorqv mbatv naaiv. Parking gu'nguaaic, faaux gu'nguaaic daaih loh. Naaiv mbuo dingh naaiv loh. Daaih mbuo daaih jiex jangv dorh mienh bieqc naaiv yaac. Yie mbuo taux cingx daaih dingh jienv cie naaiv mbuo mingh loh. Mingh jienv loh. O, ninh mbuo zanc taux loh waac, ninh mbuo i dauh qangx zoux waac, ninh mbuo ih zanc gong yiem ga'naaiv daaih loh, ninh mbuo hmuangx doic liuz liuz daaih loh. Ninh mbuo hmuangx doic daaih loh. Zanc ninh mbuo buangh doic, hnamv jaax naaiv. Zanc ninh mbuo maa gong jienv mingh naaiv, mbuo hmuangx doic naaiv. Mbuo hmuangx doic liuz zanc naaiv, gong ga'naaiv daaih. Mbuo cuotv daaih naaiv. Naaiv, dongh daaih, naaiv naaiv. Zanc mbuo hmuangx doic i hmuangv naaiv. Mbuo ga'naaiv naaiv. Zanc ninh mbuo naaiv cuotv buangh doic jienv ninh mbuo cuotv cie daaih. Ninh mbuo ga'naaiv lo haaix naaiv. Mienh maa deix zanc gong jienv naaiv dauh naaiv. Gong jienv zuqc cie. Zanc mbuo gong ga'naaiv naaiv. Leslie O'Kane, Leslie O'Kane, to White. Ninh mbuo norm coc ninh mbuo jiex hnangv lorz cie bieqc. Ih zanc naaiv coc ninh mbuo zungv sopv nzuonx naaiv naaiv. Hmuangx doic, maaih ninh maa naaiv mingh ndaangc mi'aqv. Ninh mbuo naaiv, ih zanc ninh mbuo hmuangx doic naaiv. Maaih deix se daaih zipv nyei mienh. Gorngv deix waac fai? Mbuo gorngv waac gorngv deix. Maaih hnyouv waac gorngv deix. Zaan jien yie mbuo leih duqv 15 hnyangx aqv. Ih hnoi se duqv buangh duqv hmuangx dorngx duqv zunv naaiv, a'hneiv haic aqv. Maaih yietc nziex mbuo zanc naaiv muangx buv mbuo, naaiv buv oc, kaeqv buv mbuo yietc zungv hmuangx dorngx yiem naaiv. Yie mbuo ziux deix fangx daaih an jauv ih hnoi ziux liuz wuov taux Faa^laangx Deic-Bung. Gorngv deix mueiz mbuox lo haaix hietv jienv dauh dauh. Bun jiex mbuo gou mbuo mangc. Maaih dorn buv mbuo, dorn nyaam mbuo caux ninh gu'nguaaz maaih mbuo bung hmuangv gaengh taux, oix ziux 13 hnoi taux aqv. Ih zanc se yie mbuo daaih dorh nyei mienh se yietc zungv dongh mv deix. Duqv lorqc. Wuov zanc douh douh nyei mingh jiex cie loh. Jiex cie loh. Ninh mbuo taux ninh mbuo biauv daaih loh, ninh mbuo biauv dongh ih zanc naaiv ninh mbuo hopv jienv ninh maa bieqc biauv naaiv. Ih zanc mv qongx ninh mbuo ga'laah. Ninh mbuo ga'laah. Ninh mbuo naaiv zoux lai lo haaix naaiv. Ninh mbuo zoux lai lo haaix nyungc. Bieqc gu'nyuoz biauv. Wuov ndau ga'naaiv deix zoux nyanc zoux hopv. Zoux nyanc. Mv qongx ninh mbuo nyei, mv qongx ninh mbuo nyei zoux nyanc dorngx. Mv qongx ninh mbuo nyei bieqc haav maaih qongx gen cuotv haav fingx mbaeqv yaac. Yiem ndau zanc naaiv ninh mbuo yaac dorngx, living room. Mbuo living room naaiv. Ziux deix bieqc ndau ninh mbuo nyei gen, deix maaih qongx gen. Mbuo ih zanc ninh mbuo buangh doic naaiv, wuov San, wuov Yienc Youz nyei maa naaiv, zoux gen lorh, zanc daaih jaa-gux faix. Mbuo TV dun jienv ndau, sofa lo haaix naaiv njiec. Faaux guangc mangc gaax. Mbuo gu'nguaaic gen, mbuo gen. Mv qongx ninh mbuo gen. Qongx ninh mbuo gen, ninh mbuo ga'naaiv caux ndie jienv naaiv. Ninh mbuo gen naaiv, Yienc Youz wuov bueix zanc mv qongx naaic. Ninh mbuo zoux naaiv, Yienc Youz wuov naaiv, ninh mbuo gen dongh mv qongx. Mbuo naaiv mangc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux, mbuo daaih nziaauc. Mv qongx ninh mbuo nyei horngc naamh, mbuo sin dorngx. Bung maaih qongx naaiv, ninh mbuo nziaauc. Mv qongx ninh mbuo ziouc gen. Mv hmuangv doic mv qongx ninh mbuo fu'jueiv bueix deix. Ih zanc naaiv yie mbuo ziux deix naaiv nziaauc dorngx. Mbuo biauv gu'nyuoz hnangv. Nzorc nzorc nyei naaiv se. Ziqv orv. Ka'ndau backyard lo haaix. Naaiv ninh mbuo backyard. Ninh mbuo backyard. O, ninh mbuo zipv jienv orv naaiv mangc daaih ndaang haic oc. Wuov mbenc ziangx dieh daaih naaiv faaux dieh loh. Mbuo mbenc ziangx lai gaax, dorh jienv nzangc nzangc naaiv. Maaih nyanc loh. Gorngv hlo deix, ndau nyei mv dungx hlo. Mbuo muoz-doic daaih maah, yietc zungv daaih camv daaih weic maah. Ninh maa mbuo. Ih zanc mv dauh naaiv jangx ong zuov taux daaih, nzoih qangx wuov. Ih zanc mv deix wuov sieqv dorn mv jiex mbenc daaih yiem jauv laangz. Jiex naaiv mbenc daaih yiem jauv laangz sieqv dorn nyanc.